Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruhang cóoror Ruáingga báiyain, Ruáingga maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Aziya cúkkurbar, Me 16 tarík, 2025, onorar muntu kessú Arkanor hóbor loiyóre házir óiyum. Toi ar kessú de asé, añárar Arkan Rohingya Salvation Army, zibá niki asé añárar Ruáingga koumor holizar tukura, bagire dol óiye de, tana cók baniyóre zoma ói táikke de yíanore de asé, kessú hóbor bái hóbor diyé militari hókumotore, toi ítara de asé, thaimor uore aiyóre de asé, ítara thalor mazé maijjé de eriya. Toi yíanor mazé bombari goijjé de íbar mazé beca beci Mog bagi mara háiye, beca beci gail óiye. Toi endilla giyói de 12 tarík, 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík, aziya 16 tarík foijjonto Bormar hókumotor militariye Arkanor beca beci zagar mazé bombari goijjé. Endilla Rasedong, endilla de asé Kyoto, endilla de asé Paukto, cóor inor mazé beca beci militari hókumote bombari goijjé, Mog bagi beca beci mara háiye, beca beci gail óiye. Te ebar de asé Ruáingga koumor zin niki foraleka gobar ókkol asó, jahil ókkol asó, tuáñrar hoiddé Ruáingga koumor zimmadari nize baze loiyó, Ruáingga koume honó mana no goré. Toi yíanor mazé Ruáingga koumoré loi Bangladecór hókumotor uddúa milai fúañti loi Mog bagiré gosáibolla zibá niki agreement goijjó, hon hísafe Ruáingga koumoré de asé Mog bagir hátor mazé tuáñra gosáiba de? Ehónor Arkanor hálot sailé, endilla fura Bormar hálot sailé, militari kounsel zibá niki asé hókumot, íba de asé zitiyóre muúmikká aiyér, bagi ókkolóre fissá loizar goi hár zagar mazé. Endilla Mog bagi zibá dhoóñbazi MNDAA asé, itaré de asé mariyóre Cainar de asé hókum loi, pawar loi, ziín zaga kobza goijjíl de asé, cóor kobza goijjíl de asé, iínoré eri di féla faiyé, iínor mazé militari hókumot zaiyóre hókumot gorér. MNDAA zibá niki asé, ibáre de asé faáror mazé beng zumi berát diyé. Edin mehénnot gorí loil de zagaré. Te ebar oinno bagi ziín niki Mog bagir, tuáre Mog bagiré banail dilla pawar ola bagi asé, itaráre mariyóre debalor mazé, faáror mazé uzai féler. Toi thaim ibár mazé yó Arkanor mazé zaga bozagar mazé aiyóre militari hókumote bombari gorí zargói. Fúañti pablik óite, Mog bagi óite mori moriyóre cétto ói zargói. Thaim ibár mazé tuáñra de asé Bangladecór hókumotor uddúa loiyóre miyai Ruáingga koumoré Mog bagir hátot diyóre de asé, Mog bagi hókumot elan goríbo, tuáñra de asé eçe zaiyóre zindigi goríba. Ruáingga koumoré gosáibolla buli dhoilla bodhoilla ziín planning program gorór. Iín de asé hondilla hoitám ki, giya undure bilar golar mazé gondi bane de hoitám, náki bekuf ókkolor de asé dol hoitám tuáñrare. Beci afsusor hotá. Tendilla arekkán de asé onorar muntu hóbor ainnám, Dhaka Tribune de asé tuli ainné, lekké de John Kelly zibá niki asé Fortify Rights or director. Íte lekké de hóbor Arkan Rohingya Salvation Armyr babote. Arkan Rohingya, hóboror gón zingán hoi. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba Rohingya koumor freedom fighter né náki laráit de asé criminal? En hoiyóre hóboror gón zingán diyé beci lamba gorí lekké. Bad baki hóbor yián tulá giyé de, ziín Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar báiyain ókkol asó, onorá de asé hóbor ganoré foriyóre, cúndor gorí buzíyoré fáisala loiba. Ziyán gorá foré yián. Nizam mari boi no táikko. Óde comment odde like share goillé noóibo, unlike dile comment goillé noóibo honó. Onoráttunó hóbor yián buzíyoré báfiyoré kessú fáisala loonnan behétor óibo. Yián mocuwara diddi. Toi bad baki hóbor yiánoré onorálla lekké hísafe onorá fori saiba. Dusára nomboror mazé Arkan Rohingya Salvation Army hoóde ibáre aññí dilottú beci ador gorí, muhábbot gorí, zane dile muhábbot gorí. Jane male support ó gorí. Yiánolla bóli ekkán hotá hoó foredde. Fura koum ye endilla jane male support goré. Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbare cótkara tokriban 97% Rohingya koume support goré. Toi yíanor mazé zimmadar báiyain beca beci asé, Arkan Rohingya Salvation Army ttu endilla elomdar, activist báiyain ó asé, zimmadari gorédde báiyain ó asé, faisala gorédde báiyain ó asé, hár tokka tokka báiyain ókkol asé. Toi aññí eggúa beggúnottú baré cóñço ói baade public Rohingya, onoráre dase age kessú hotá hoi buzíbolla bóli. Yar age onorár loi ducmoni goríbolla bóli, onorár Arkan Rohingya Salvation Armyr bútottu, Arkan Rohingya Salvation Armyr bútottu kessú zimmadar ókkolóre munafek ókkolé dúka di baade ítararé úntu niyalai félaiyé. Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba báñgi zaibólla, Mog bagilla fáida óibolla. Beca beci zimmadar ókkol, beca beci membor ókkol niyeli giyói goi onorá hoi faro. Nam ó nohoir. Niyelonor baabujud yó Allah razi accíl, ítara sóiyi torikar uore Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba accíl de tolla bóli honó dhaháttu kessú gorí no fare. Ebar dusára nomboror mazé Bangladecór hókumot loi, RSO dalal ókkol loi, endilla ARA dalal ókkol fúañti beggúne mili zuli, zeto dóilla munafek ókkol asé beggún mili zuli baade Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbare zero point ottu mariyóre dase zimmadar só dóriyóre ekkuare borbad gorí félaibolla program gorí, planning goríyóre goijjíl. Ítara sóiyi torikar uore accíl de tolla bóli, Allah ítarar loi razi accíl de, ARSA r loi tolla bóli kessú gorí no fare Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbare zero point ottu no. Uldha aró ducmon ókkol cíkast háiye, ducmon ókkol mara háiye, ítara aró córom faiyé. Onorá beggúne deikkó de hotá. Ebar tin nomboror mazé Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbar loiyóre Bangladecór hókumote, Yunusor hókumot ai baade kemor mazé tinúa fathire mila dibolla bóli hoiyóre dase uggúa boithók goijjé. Boiçókor mazé de asé, fura koum de asé, cótkara 99% uçí Arkan Rohingya Salvation Army hoiyé zindabad diya faiyé. Tinúa de asé hátiyar dóijje de fathire ettefak gorí diya faiyé. Íba gorónor baade fúañti fúañti Arkan Rohingya Salvation Armyr los ówa cúru. Át halloi milaiyé de, ARA de RSO loi milaiyé de, yíanolla bóli, añár buzá mutabek, Arkan Rohingya Salvation Armyr los ówa cúru. Foila sát zimmadar óite, yar lamar zimmadar óite, yar bad baki zimmadar óite, beggún dóri félaiyé. Há, mor báiyain, añára beggúne hoói fari, fura koume hoói fare. Añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander in chief ottu beca beci ocúk óiye, théngor mazé ocúk óiye, endilla gaar mazé ocúk óiye, yíano hoói fari. Endilla dusra nombor, añárar de asé Cékul Hadis Molana Mustak sáb, ibá de asé lobezan biyaraimmi óiye, ibáre bar gorí gorí ainní elaj gorér fúañti. Toi ebar de asé ítarare dóri félailó. Ebar ar dusra nomboror hotá, ekkán hotá buzí no faillám añára koume. Onorá to bout dhoilla hoór. Fúañti fúañti aró kessú zimmadar báiyain, ítara dunúana biyaraimma lobezan óiye. Aró de asé éilla sair fañssúa zimmadar, mein mein zimmadar báiyain, juan juan báiyain. Ítara kiyólla Bangladecót aiccé? Toi kessú zimmadar báiyain de añáráre hoódde ki, ítarare dhahaiyé, beimani goijjé, ar kessúye hoódde ki no, ítarattú ocúk óiye de aiccé, ítarare dóri félaiyé, en hoór. Beggín mani loilam, ziyán hoó yían añára kobul gorír. Kiyólla, dilottú sapot gorí de jane male. Yíanolla bóli. Ar zibonor mazé honó Rohingya koumor fati sapot ó no goijjúm, no goríyum, e sirif Arkan Rohingya Salvation Army hoóde ibáre zibonor hóiyator mazé goijjí, goijjí gorát tákiyum incállah. Zetodin Allah, Allar nobir torika mutabek asé. Te e zagar mazé onorá deikká beggúne hottór loss óiye dé yián hoitó saidde. Sirif hát milaiyé dé tinnó party ettefak óiye dé yiánor mazé hodún zimmadar loiyóre, fúañti dhoóñr dhoóñr duwá zimmadar loiyóre ekkuare Bangladecór hókumote hijack goró fán gorí dóri félailó. Onorá deikkó, zibá zalem Mog bagi asé, Rohingya koumoré aziya 42 óite, 1942 óite genocide gorédde, ítararé Bangladecór hókumote endilla añára Rohingya koumor de asé, RSO, 45 bosór, 47 bosór óiye Bangladecór zobinot toiyari gorédde ítara, endilla Bangladecór hókumote hondilla izzot somman goríyoré, faní maramarir kélar mazé de asé, rusu goilló dé, hátiyar só loiyóre. Aziya añárar koumolla zodi bálai saitó, añárar koumoré zodi hók loi dibálla saitó bóli, añára Arkan Rohingya Salvation Army zimmadar dunúa biyaram óiye dé, uúne naiccé, fúañti aró de asé sairgó fañssúa, uún hon torika loi, hon dúka loiyóre aníyore dóillo. Rohingya koumor zodi aziya bálai goijjó, ze honó parte itaráre dórito né, yián sual. Monot rakíba hotá hoiddé, dilottú báfiyóre hoiddé, honíkkar honó huá mutabek onorár muntú hotá iín hoiddé no aziya. Kiyólla demakor mazé íba baade party, Rohingya koumolla ham goríbo de íba baade party ar nái de yátolla bóli. Ar gún beggún dúkabaz, dagabaz de. Sirif fotó dahái dahái zibonor mazé foicá hamaiyé de baade Rohingya koumolla ham goijjé de endilla oinno honó party nái. Sirif Arkan Rohingya Salvation Army baade. Te endilla yián to hotodin fúnilam. Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba Dil Mamun loiyóre de asé ehón ettefak óiyoré beca beci cúndor gorí ham gorér. Endilla hoi fúnilam. Beci farecani laiggé. Ó mor Rohingya zat ókkol, ó holizar tukura Arkan Rohingya Salvation Army, fura koume dua gorédde uggúa party. Tuáñra de asé endilla undilla manúic loiyóre no miliyó. Honó aziya ítarar loi ducmoni lagedde, ítararé deí no faridde yiánolla no. Ítara zedin ham goijjé, edin de asé hákikotor mazé cúndor gorí historical loiyóre zodi báfot dóti gile, ítara beggín dúkabazi goijjé de, hétolla ítarar loi no miliyó. Yar age beca beci hoilam. Hár murubbi ókkole hoil, endilla añíyo hoilam. Hottór de asé Bangladecór zobinor mazé añára Rohingya koumor de asé zimmadaroré dóriyoré hodin de asé koumoré hañdani rañdani Rohingya koumor de asé hondilla perecani uçá goijjé só. Kiyólla zimmadar dóri félai de hétolla bóli. Beca beci murubbi ókkole yar age mana goijjíl. Onorá ere zaiyóre honó agreement no goijjó, zaile zo ezzon zo, ekkuare só hañszon zimmadar fúañti. Yián gilgói. Baade óite hoiddé ki, Dil Mamun loi onorá no miliyó. Kiyólla, íte Rohingya koumor juan ókkolore Bormar military re beiccé de onorá zano, endilla Mog bagire beiccé de onorá zano. Baujud yó onorá ítarar loi no miliyó, beci gunárit táiba, yiánor mazé Allah naraz óibo. Beca beci murubbi ókkole hoil. Endilla yá fúnidde abar, abar de asé firi aiyóre de asé ehón RSO hoó de íbar loiyóre de asé, Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbar loiyóre de asé ehón ettefak óiyoré de asé ham gorór hoó de yián fúna zar. Endilla de asé aró hoiyé de bóle RSO zimmadar ókkole, tuáñrar hoó de zibá Cek Burhán asé, ehón zimmadari gorédde ibáre, íba lamta zimmadar zibá asé ibáre Bangladecór zominor mazé aitó hoó, añárar loi ítarar loi agreement gorí ettefak óiyoré de asé, beca beci cúndor gorí koumolla ham goijjúm. Endilla hoiyóre de asé ofar diyé hoó de fúna zar. Te hétolla sóiyi né golot yián honó hoi no fari, kintu dilor mazé beci dhor lager. Ó Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadari goródde ehónor thaimor mazé zimmadar báiyain ókkol, fura koumor de asé holizar tukura ókkol, onorá de asé goloti abar de asé endilla louthaiyóre no goijjó. Añárar siyasot golot óile óit fare, bad baki onorá báfa sinta goríyore saiyó. Zimmadar ehón Bangladecór kemor mazé asé. Bangladecót de asé endilla Ziyólor mazé mein mein zimmadar ókkol asé, furaiya só fañs zon asé. Ekbar boro uwá dó asé, yar lamta asé, yar lamta asé, beggún asé. Hotá hoó foille, etta hoó foille, ítarar loi zaiyóre hoó na. Zuúne ehón Arkanor mazé nuwa báfe zimmadari loiyóre ham goré, tuáñrattú ítarare kiyólla lager? Tuáñra e hotágan óile hoi no faró né? Saiyó mor holizar tukura Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar báiyain ókkol, onorá Arkanor zobinot asó de báiyain, onorá golot yían honodin no goríba buli acá ummid goró mor. Honodin no aibár, honó surotor mazé, honó hálotor mazé, zendilla boitók óibouk, zendilla miting óibouk, onorá zodi zimmadar ítara zodi mager dóiti gile, dhahar dóiti gile, hoibá de añára zimmadar, ore ziyólor mazé asé, boro uwá. Añára Arkanor mazé ham goróinna né, ettefak, agreement gorá forer dóiti gile, tuáñra ítarar loi goró. Golotor sáte yó, fura Rohingya koumor acá ummid, onorá baki asó de ún, onorá de asé golot yían no goijjó. Zuúne niki koumor loi dúkabazi gorí gorí, Mog loi mile, military loi mile, Rohingya koum loi ducmoni goré, endilla fathi ín loi miliyóre Rohingya koumor de asé ham mumikká loi zai faribó, ziyán niki tuáñra ekkán acá ummid goijjó, yían honodin no goijjó. Zodi yían zodi tuáñra acá ummid goró dóiti gile, Allah naras ói zaibó, yían kiyal rakíba. Toi bad baki eddúr né, toi dua goijjó. Allaye de asé hár thaimor mazé onorálla beca beci dua gorí. Allaye onoráre hefazot gorouk. Ducmonor dúkattú basaibólla Arkan Rohingya Salvation Armyre beca beci dua goróm. Allaye de asé onoráre, Arkan Rohingya Salvation Armyre hár mukabalar mazé, hár thaimor mazé, hár ducmonottú zitaibólla hár thaimor mazé dua gorát táki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ze kemp gola félaiye nizor farattú, aziya bout thaim dóra ór. Toi ziín dhoóñr dhoóñr gór ókkol accíl, Rohingya koumottú iín de asé báñgi súriyóre tottar gór, endilla ek tala, dui tala, endilla dami dami gór ókkol ziín accíl, iín báñgi báñgi Mog bagi loi giyé goi. Manúic beggún kemp golai aijjé. Toi ziín de asé gura gara gór ókkol asé, iínor bútore Mog bagi góli góli táke. Ítara de asé ehón gáñthi bani no táke. Rohingya koumoré ore kempor mazé de asé murungor forong góror dhoilla de asé usol usol gorí gór bañdí diyé. Medir tolottú dahá, góror tolottú dahá za fán, uore táke. Ítarattú no hána faní asé, no ítarar só-sombottí loi zai faijjé, no ítarar de asé dán sóil loi zai faijjé. Beggín nizor gór furan nana teri kempot góla goijjé. Ziín baki accíl iín de asé beggín Mog bagi añára félaiye. Ziín gom gom dami dami gór accíl iín ó de báñgi báñgi Mog bagi loi giyé goi lamar mikká. Manúic beci dukkór hálotot, ferecanir hálotot. Hána faní, dabai, ocud kessú no far. Endilla hálotor mazé asé ehón kemp golaiya. Bad baki ziín ítarar báñgasura gór ókkol asé Rohingya koumor farar mazé, iínor bútore bútore beggún fara fara Mog bagi ókkol táke de eriya. Toi onorá yó Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain úciyar. Ehón de asé fara fara ziín háli gór ókkol asé, sára gór ókkol asé, iínor mazé de asé Mog bagi ókkol táke de eri. Onorá toi fura Rohingya koume dua goríba, añárar koumor hálot honó daháttu bodoli aiyédde dahá no zar. Dinottú dine hóraf ói aiyédde dahá zar. Endilla onorá fúnor, Indiyar mazé yó de asé 42 zon Rohingyare de asé fáisala gorí doriyar fúañr mazé niyalai di félaiye, báñgi di félaiye. Ítara báñgiyóre de asé fúñikka giyói, onorá hóboror mazé fúnor. Endilla Thailandor bordaror mazé dalal ókkole dóri dóri maiyafuain morotfuain dóri ki baijja baijjar onorá fúnor. Endilla ar kessú Rohingya de asé, Indiyar ikkattú ne Nepalor ikkattú báñgiyóre de asé, Bormar hókumote abar de asé, ítarare faiyére abar de asé dóri félaiye. Endilla aikka folla mattú Rohingya koumor de asé 120 zon no hodún Rohingya Malaysia zar buli hoi Mog bagi loi zar ódde, buddu faiyére mori giyé ódde, yíano hóbor fa zar. Rohingyar hálot dinottú dine bura ói aiyédde, bála ói aiyédde, honó daháttu dahá no zar. Mor Rohingya báiyain ókkol dua goijjó. Beci ferecani hálot guzorer Rohingya koumor uore. Buzí no farir hoóñttu bodoli aibó Rohingya koum, Rohingya koumor hálot.